Лука. 5-нче бүлек. Бер вакыт Геннесарет күле буенда Алла һүҙен тыңларға тип халык Гайса янына тупланганда, Гайса күл ярына килеп туктаган ике кәмәне күргән. Балыҡсылар кәмәләрҙән төшөп, ауҙарын юып йөрөгән. Гайса уларҙың береһенә ултырып, ә ул кәмә Симондыҡы булған, ярдан бираз алыҫлашыуын һораған һәм кәмәлә ултырған көйө халыҡҡа вәғәз әйтә башлаган. Һүҙен тамамлағас, Симонға Тәрәнгәрәк барып, иптәштәрең менән ау һалығыҙ. тигән. Остаз, без төнө буйы тырыштык, әммә бер нәмә лә тота алманык. Шулай ҙа һин ҡушаһың икән, ау һалам. Тип яуап ҡайтарған Симон. Шулай эшләгәндәр һәм уларға бик күп балыҡ эләккән, хатта ауҙары бүҫелә башлаган. Ҡул болғап балыҡсылар иптәштәрен ярҙамға саҡырған. Иптәштәре килеп, ике кәмәне лә балыҡ менән тултырғас, кәмәләр бата яҙған. Симон Петр был хәлде күреп: Хужам, кит минең янымдан. Мин гонаһлы. тип Гайсаның тубыҡтарына йығылған. Балыҡтың күп эләгеүе Симон Петрҙы ла, уның менән булған бөтәһен дә ҡурҡыуға һалған. Шулай уҡ Симондың иптәштәре, Зеведейҙың улдары Яҡуп менән Яхьяның да ҡото алынған. Гайса Симонға: Ҡурҡма, ошо ваҡыттан башлап кешеләр ауларһың. тигән. Балыҡсылар кәмәләрен ярға сығарғас, бөтә нәмәләрен шунда ҡалдырып, Гайсаға эйәреп киткән. Гайса бер ҡалала булған саҡта, уның эргәһенә тотош тәнен махау баҫҡан бер кеше килгән. Гайсаны күргәс, йөҙ түбән ятып: Әфәндем, әгәр теләһәң, мине таҙарта алыр инең. тип үтенгән. Гайса ҡулын һуҙып уға ҡағылған. Эйе, теләйем. Таҙарын. Шунда уҡ уның махауы юҡҡа сыҡҡан. Гайса был турала берәүгә лә һөйләмәҫкә ҡушҡан. Руханиға барып күрен, һәм һауығыуың өсөн Муса ҡушҡанса ҡорбан килтер. Был кешеләргә һауығыуыңды раҫлау билдәһе булһын. Гайса тураһындағы хәбәр тағы ла нығыраҡ таралған. Уны тыңлау һәм ауырыуҙарынан һауығыу өсөн янына бик күп кеше ағылған. Гайса иһә аулаҡ урындарға барып, доға ҡылыр булған. Бер тапҡыр Гайса өйрәткән саҡта, тыңлаусылар араһында Галилеяның һәм Яһүҙиәнең барлыҡ ауылдарынан, шулай уҡ Иерусалимдан килгән фарисейҙар менән ҡанун өйрәтеүселәр ҙә ултырған. Раббы ҡөҙрәте Гайса аша эш иткән, һәм ул ауырыуҙарҙы һауыҡтырған. Бер нисә кеше паралич һуҡҡан берәүҙе ятҡан түшәге менән бергә күтәреп алып килгән һәм уны Гайса алдына һалыр өсөн өйгә алып инергә тырышҡан. Ләкин халыҡ араһынан үтергә юл таба алмағанлыҡтан, өй башына менеп, ҡыйығын һүтеп, ауырыуҙы түшәге менән бергә төркөм уртаһына Гайсаның алдына төшөргәндәр. Гайса уларҙың ышаныуҙарын күреп, ауырыуға: Дуҫым, һинең гонаһтарың кисерелде. тигән. Ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар үҙ-ара фекер алыша башлаған. Көфөр һүҙ һөйләүсе был кеше кем һуң? Гонаһтарҙы бер Алланан башҡа кем кисерә ала? Гайса уларҙың уй-фекерҙәрен белеп, Ни өсөн һеҙ эстән генә шулай уйлайһығыҙ? тип һораған. Нимә тип әйтеү еңелерәк? Һинең гонаһтарың кисерелде типме? Әллә торҙа атлап кит типме? Ләкин шуны белегеҙ. Әҙәм улының ерҙә гонаһтарҙы кисерергә хакимлығы бар. Ул паралич һуҡҡан кешегә өндәшкән. Мин һиңә бойорам. Торҙа, түшәгеңде алып өйөңә ҡайт. Теге шунда уҡ барыһының күҙ алдында торған да, ятҡан түшәген алып, Алланы данлап ҡайтып киткән. Барыһы ла таң ҡалған. Алланы данлағандар һәм ҡоттары алынып, Беҙ бөгөн иҫ киткес нәмәләр күрҙек. тигәндәр. Ошонан һуң Гайса был урындан киткән. Һалым йыйыу урынында ултырған Леви исемле һалым йыйыусыны күреп, уға: Миңә эйәр. тигән. Леви тороп, бөтөн нәмәһен ҡалдырып, уның артынан киткән. Үҙенең өйөндә Леви Гайса хөрмәтенә оло табын әҙерләгән. Табында һалым йыйыусылар һәм байтаҡ башҡа кешеләр ҙә ултырған. Фарисейҙар һәм улар араһындағы ҡанун белгестәре асыуланып, Гайсаның шәкерттәренә ризаһыҙлыҡ белдергән. Ни өсөн һеҙ һалым йыйыусылар
һәм башка гөнаһлылар менән бергә ашап эсеп ултыраһығыҙ. Табип сәләмәт кешеләргә түгел, ә ауырыуҙарға кәрәк. Тип яуап биргән Ғайса уларға. Мин тәҡүә кешеләрҙе түгел, ә гонаһлыларҙы тәүбәгә саҡырырға килдем. Ҡайһы бер кешеләр Ғайсаға: Яхияның шәкерттәре лә, фарисейҙыҡылар ҙа ураҙаны йыш тота һәм доға ҡыла. Ә һинең шәкерттәрең ашай һәм эсә. тигән. Кейәү туйҙағы ҡунаҡтар менән бергә булғанда, уларҙы ураҙа тоторға мәжбүр итеү мөмкинме? Әммә килер бер көн. Кейәү яндарынан алыныр, һәм шул көндәрҙә улар ураҙа тотор. Тигән Ғайса һәм кинәйә менән һүҙен дауам иткән. Бер кем дә иҫке кейемгә яңы кейемдән йыртып алынған ямаулыҡ һалмай. Юғиһә яңыһы ла әрәм була. Иҫкеһенә лә яңы туҡыманан ямаулыҡ бармай. Шулай уҡ бер кем дә яңы шарапты иҫке турһыҡҡа һалмай. Юғиһә яңы шарап турһыҡты йыртыр һәм шарап ағып бөтөр. Турһыҡ әрәм булыр. Яңы шарап яңы турһыҡҡа тултырылырға тейеш. Бер кемдең дә иҫке шарапты эскәндән һуң яңыһын эскеһе килмәҫ. Иҫкеһе яҡшыраҡ шул тип әйтер.